Donc, nous accueillons désormais les élèves de l'école élémentaire Pierre Fau avec son Tarava Tahiti et son Hīmene Rūʻau sur Pierre Fau. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa. Teie nei ʻāmuiraʻa tā tātou, e ʻia mai nei te fare haʻapiʻiraʻa nō Pierre Fau, e tāna hīmene Tarava Raro Mataʻi, tū atu ai i niʻa i te rūʻau. E piti ʻāʻai i pāpaʻihia mai e teie nau mau tamariʻi. Pierre Fau iti ē, Pierre Fau tinitini, Pierre Fau vai ora, e te ʻaito nō Faʻaʻā, te fana i Ahuraʻi. Tamariʻi Pierre Fau, mua! Donc, nous avons une élève qui va accompagner la chorale avec son violon. Pōpō maitaʻi tātou i tā tātou mau tamariʻi, i roto i tā rātou tārava Raromataʻi. ʻO Tefana. Tefana ia huraʻi ē, terā fana tā ʻoutou, ā? Mea ʻoi, ā? Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Piafau, i roto i tā rātou hīmene e piti. Tārava Raromataʻi, hīmene rūʻau i niʻa ia Piafau. Terā, arataʻi noa atu ai tātou i te mau tamariʻi. Māuruuru maitaʻi i te mau tamariʻi. Nā te hīmene hoʻi ia e arataʻi ia rātou. Pōpō noa tātou te mau tamariʻi, ʻa hoʻi noa atu ai rātou, ʻa pou atu ai rātou i raro i te tahua. Māuruuru maitaʻi te mau tamariʻi. Donc, un grand merci encore à nos élèves de l'école élémentaire Piafau de Faʻaʻā avec les chants proposés. Tarava Raromataʻi et Hīmene Rūʻau sur Piafau.